Nah, di preview episode 14 terlihat bahwa Ji Pyong semakin mendekatkan diri kepada Dalmi, mana kayaknya Ji Pyong mulai memberanikan diri untuk ngelamar si Dalmi. Tapi walaupun gitu dia masih terlihat ragu-ragu gitu teman-teman. Dia awalnya mau menyerahin cincin itu ke Dalmi, tapi dia kantongin balik. Buruan atuh, nanti kesalip lagi sama si Dosan. Aduh. Dan Dosan pun terlihat kayak berlibur gitu atau menenangkan diri di hutan. Nah, Mimin nggak tahu nih kenapa, karena nggak ada teksnya guys. Nah, pada saat Dosan berada di hutan gitu, kayaknya Dalmi kepo gitu. Kira-kira Dosan ngapain di sana sendirian lagi gitu ya kan? Aduh, kenapa ya kira-kira ya? Nah, selain itu, sepertinya Injay juga memperlihatkan sesuatu kepada Dalmi mengenai Dosan gitu teman-teman, dimana terlihat Injay memberikan kepada Dalmi majalah gitu yang isinya tentang Dosan dan juga teman-temannya. Nah, kira-kira berita apa sih itu? Ataupun apakah Injay mulai mendukung hubungan Dalmi dan juga Dosan? Wow, bisa jadi ya kan? Kemudian Dosan juga mengajak Dalmi ke rumahnya yang lama ataupun ke kantornya yang lama. Lalu Dosan terlihat ngebuang bola yang tulisannya Follow Your Dream itu, dan sepertinya Dosan mengatakan pada Dalmi bahwa dia tidak butuh bola itu lagi karena impiannya adalah bersama Dalmi. Wow, so romantic ya teman-teman. Kita tunggu aja gimana kisah selengkapnya di episode 14 besok malam. Thank you for watching, see you next video, bye bye.